Question njhani? Go to my live. Munhu wa Gagashi requested, meaning I added her. Ahee Skoni, va ka Zaza, minjhani? Hello. Hayi, Minjhani? mi pfukile minjhani? Ha Hi e vanhu va pfukile. me mi ni ni nghena kwini me loko n'wina Gagashi mi ri ku holoveni? Mara mi nga vutisi mina ku mi nghena kwini, famba mi ya bye Gagashi a nga A ni tsala vito ra n'wina laya. fine. Ku nsati wa oh Gagashi is the one a nga tsala ku nsati wa mina is better than A ni you. Famba mi vutisa fine. yena ku A ni ali Gagashi wa yi tsala mina laha. fine. Vona ku tsale yena Masoko mi le e masoko masoko mi le ndhawini ya wrong sweswi koni mi le ndhawini ya yini? wrong. Vona. Fambani ka nuna wa n'wina mi ya vutisa ku baby, why am I here on your post? Vo A ni commenta ka a ni swa n'wina ali na nhlikani fine. ni. Ni kombela ku nyikiwa nkarhi a ni ni lo requesta mi Okay, mi vulavulani mi nga mi dyondzeka ye pfukile na vulavulani mani mas mi pfukile pfukile minjhani ka na Sikoni? Hi pfukile minjhani? Na swi twisisa ku lwa ka wena Gagashi nene ku va a nga va a ri wrong na loko a tsale hi wena ni wa vona sweswiya swa ku rhuketelana na yehe ku tipholo ti what what hambi a wu lo n'wi hlantswa hi ndlela yin'wana na yin'wana mara me a ku na la ni nghenaka E-e kona. Master master wa yi hlantswa hi vito ra n'wina. U fake vito ra n'wina laha ku even my A my nga va girlfriend ri is better than a Kai. a nga va ri fakile a ni Hlamulani alani na nhlamulo swona se ni ku yin'wana. vona a Yeah. nga va ri fakile mara me a ni ngheni ka helo between n'wina and then a ni tivi na ku a ni tivi va ku nyike information ya wrong na ka bungeni a ni kumangi timali mehe ma ni twisisi na information E-e. ku na ti E-e sis. vona A ni ngheni mina kwala ndlwini mo huma va ri nghwa mi tekiwini ka bungeni a mi lo yes a kuma ni timali tekiwile leyi ku vuya na na V problem ku class. tekiwa V ku class yi tekiwa fambaka hi Gagashi. Gagashi fambe V class ya n'wina leyi mi nga yi kuma le ka yime bungeni. A ni oh ngheni so kwalano na mina. so a ni fanekele ni siye Sweswi vuka a n'wina ni mi fanele fanekele mi loko ni khalime huma munhu wa vukatini n'wina ni ku a huma susa vukatini n'wina ni siya swilo ka swa mehe Facebook after mi huma kona mi xi vuya. Mara sweswi yes sesani mara so a so fanele mi loko byele ni nuna wa siya siya n'wina ku a se nga a ni mi fanele ni siye hoxi ka vhiya swilo leyi swa e-e yena. mi nga ni nghenisi ka swilo swa n'wehe mi nga ni nghenisi a Byela na wu A byela swo na byela mina Gagashi a nga ku hoxi ka hoxi. swilo swa no yena se se i Byela ta Gagashi ka se. swona wena wena. a Byela wu Gagashi a nga byelangi ku hi mina hoxi swilo leswi wena. we i nga vuriwa wehe a wu byelangi hi mina ni loko u lo byela i swi vonile le ka swa we a hi Mara khale ni wa u comment fanele ka ku khalima something Gagashi nga requestangi Mara mali. mina phela A mana fanele khalima nuna wa wena first first sesi. of all mina na problem ya Gagashi munhu a na problem na yena Eggy Mabedle ku va a tsatsa le na business ra mina. hlamala ku Gagashi vanhu va matihlo ya mina ma tshuka njhani I'm drunk but yimani I will tell you every shit. yimani ku nyika I xi vuya something wena. That one a vona wu xi vuya wena. ni A wu xi vuyi. xovele and the way i Eh, nge blame i xi vuya Gagashi ka Wena u bungeni. fanele rhanga u advise nuna wa Vitla wena lowo vulavula ngopfu. yes lowa Than nomo lowukulu khanyisa ku nga swilo ri swa yo. wena. wehe u Sweswi sukela a u mi nga nga blame vitla Gagashi vukatini ka wehe Sikoni. a Sikoni a mi nga mara vitla vulavulani hi swilo vukatini. swa n'wehe vulavulani and the Byela way u nge nuna wa wena because I'm not the first one on to write a status about one a another. ni A wu xi ali vuya sweswo a ni ri wena. wrong u ni twa kahle ni kombela u ni yingisela ni Gagashi yena nga wrong. a ni Okay, ri wo ni ku yingisela hi ku loyara ke. I vona ri wena yini? ni ku nyike chance u vulavula na me ni nyiki chance a ni Okay, ala u na ri yini wena ke n'wa dyondzeka? Yes. van van a ni ala na wena ni we u nga va u ri right ani a ni a ni le ku ala na wena na nyana a ni nga ri kona ku va ku vona huma saluni huma ku lukeni na swo swi-status swa koho swi ya ku a ndzi swi vona vona a ni ala na wena swilo leswi wehe swi vulaka ene u right na ma ni ta twa ku vava the way u twisaka swo ku vava wa ni twisisa hambi mehe a ni ta n'wi byela ku a susa swilo leswiya a ni le ku alaneni na wena mara Yeah, vona I sweswi va n'wi understand. rhuketela hi swa wena a yi khale wehe ku na something u nga commenta xo xa related to me ni tlhe ni nghena ni hleka u ku hey a wu ta ni protecta Ende u ntwe ni comment swa wrong kwala Then ni commenta ku back. Siponi hina mi rhandza a na problem na wena mara xivindzi hina xo ka gaza Kasi a hi swona ni van yim before u nghena ka xivindzi xa mehe i khale ni tseketseriwa ni deleriwa ni tshama ni delela munhu na siku na rin'we wa ni ende twa true so ntle ni ni vula ni ku hina hina yim wena mara nuna u wa ku yekisa yi problem delerisa wena he nuna wa ku delerisa wena a ni ala swa nuna phela nuna na yango lo hoxa wa u veke ku nsati deleli hi mhaka ku u van delela vanhu wa deleli van munhu sikone i delerisi luwa mulomo yimani mi nga n'wi vuli milomo vanhu va xikwembu swo leswi a hi swona a hi swona sweswi mi swi vulaka vona a wu ku fine byela Gagashi wa hi vanhu na ye u tivekela munhu wa yena vanhu va nghena va tseketsela munhu i tivekela munhu wa yena mani nga ra problem if I ever have a sola problem with ngopfu you u twe mara va ku ni wa vulavula hi rivali wena ku na vanhu lava before tekaka mahungu wa ni twa ni na wehe nkarhi wun'wani ku na vanhu lava tekaka mahungu va n'wi byela swo boha a twa ku vava a ku na ku a nga twa ku vava ni vula ku me wait wait Mina ni tshame u twa ku ni vulavula hi wena na xo sungula. Wa swi vona we, that's why ni ku nkarhi wun'wani cheka na sekele ya wena, vanhu va lava ku xavisaku a na ye i munhu boheka ku twa Na ku va hlamala ku why mi tiva ku i cousin ya mina Ntwanano, loko a vona ti-champagne ta Ntwanano, se mara if ka vulavula macimba na so swi tiva. Mara But that I didn't want to go there. Now I have to say it. Na swi tiva ku i Ntwanano la ri ka n'wina, a ri ka man, I Gagashi. was not Ende munhu I a nga was ta not na even yena there. I was not a even there. nga ri kona. Ende munhu la nga ta na Ntwanano swi nge endla nga tlhelanga na nuna wa wena, u n'wi xavisela vanhu ku a tlela na nuna wa wena. Se vanhu lava nga ta kwalaya i nga n'wi vitana ku xikoni xikoni, swi nge tlangi a nga tlelanga na Gagashi. Wo ni ku byela namuntlha. It's fine, swa leswi na swi You were not twisisa ni there. You were not a ni there, alani mara tlele na na yena swona futhi we saw a sweswo. condom. Yes. A ni alani na swona swilo sweswo, swilo sweswo swa n'we swa deep and A all la that, ku a ni pfukiwa ni alani nga na swona. vulavulanga nchumu Mara mina. na we watch your circle, cause na wehe loko ku ri u vulavula swilo vanhu va ta va ta Sekele tela ya ku byela. mina hi sekele ya mina luya i family ya mina ya nga fika vulavula hi ku mehendle ta byela vanhu va ka Gasa ku what did I do ku Gasha za ni tsala ka Facebook. Sesi loko wo la ta tiva ku ni vulavula yini a ni na wehe u ta hlamala Mara ku wa i n'wi yini lexi nga sola ndla ku Gasha mara za wa ni n'wi tsala. sola na leswo boha Mara swa ku luya vava. a nga ndla ku mitsonga kumbexana mandzondza ni sesi swi nge tsandzi na nuna we dyile na munhu la nga ta na yena, a ni na problem na wena mina ni. That's why So an I commented aneti on your stuff. wa Ni vona ku ze vanhu ni va ta ka Gaza wa wo vona ze ni fana ta ni ta mina nghena laha ka live mina leyi. xivindzi, but a na problem na wena and I love you. A na problem ya wena mina. I might, hey, nga ni foneli foneli wena Edwin, nga ni foneli, I'm live. So So I might leswi need swa the help from swivuya you. and all that, ku hava lowa kalaka phasi, a ni dlangi munhu mehe loko swilo Are swi you aware hela that I vutomi might bya me need bya ya I might need mahlweni. help from you? I might need help from you hi mhaka ku mina pfukana na vanhu and wena you're an advocate. There's no need nga pfuka na pfuka na munhu loyi ni nga ta need help from yena mina. I'm Se paying. why what ma na problem na swona ni mara na wa vona wena we sweswi loko no ya ni ya nghenisa ai munhu wa vona sweswi swa tipholo what what nghenisana ni hi xin'wehe, wa ni twisisa mana me a ku na laha ni nghena Byela kona ni a ni tshama na wena first. Wa swi tiva ku why ni ku nghenisini, wa swi tiva why ni ku nghenisini ku swinengani mini mina. Nuna wena ya nga rhanga tsala a ku so swine mina so you swinenga you swi are nghena better hi than my kwini? girlfriend. Swinenga swi nghena hi kwini? Munhu wa xilenda yi fanele a va na milenge ya ku bumbula hi ku milenge ya me yi fambelana na body ya me. What's wrong about that? Ku ri mi to Hayi pick a up ni swi tivi xin'wana na sweswo. xin'wana. A ni swi tivi sweswo ku nyungu yi le ku fika. Mara Skoni, sweswo a mi fanele mi byela nuna wa A-e n'wina mani ku mi Gagi mi too much loko u lava ku mina lwa na ni sungula Kanyipele ni ti tshameli humesa mina because i nghenisa wena as a girlfriend, that's why mina ni ta chikela na wena ze ti ku va hayi ku chikela. kona naswona Eish, leswi mi swi a ni tivi. vulaka a swi hanya a swi khomani. Ni kume mali ya divorce mehe ka Bungeni, mina ni tlele na be Eh, me ni mu ka ka ya Bungeni mi huma eh kona ni Skoni, lava ku mi ka correcta Bungeni kwala mi ku na xivuya a mi pfuke kona vitlasi leyi yi huma kona mi nyika Gagashi Skoni. Ha n'wi tiva na n'wina i tshama Polokwane, a ni nga ta vulavula mina hi swilo swa n'wina, mara Gagashi i ndle ku mi nghena Skoni because u ndle ku hey hey hey, my girlfriend is better than Khanyiphela. A mi kombi full picture. What is the full picture? Because mina mkhava a byela nuna wa n'wina ku ha mi nghenisini aka aka Bungeni mi huma kona Skoni as a divorcee na Vitlas mi hume na nuna n'wange le ku laveni ka Vitlas yaleyo mi nga ni ka Gagashi i le ku yi laveni boti luya Vitlas. I'm so drunk, a ni pfuki mina ni ri drunk, ni pfuki ri xini n'wi byela na nuna wa n'wina. And I'm a retired gabadia mina, I'm a retired savage. Do not start me. Yes sis, a ni tirhi xikolo, ni dyondzile ni nga dyondzanga ku fana na swa n'wina, and a ni dyondzanga vuloyara, and a ni sungule wrong business hi n'wanuna, ende mina ni dyondzile xikolo, mara loko munhu a ni pfuka ni teka xikolo ni veka hansi a ku fane a ni miyetangi lo ti miyeti yexe. A ni chavi munhu mi ka Gaza. That's why whoever I fight with, I take them. I mute, I mute your stuff. I can't hear you. I mute your volume. I mute your volume before I remove you. Unmute your volume. You can't hear me too. Kumbe hi ri ni se endla vunene live. bya swo vunene loko munhu Nga mi twi Skone. Ni ri vunhenha se byi vuyisela yini loko munhu a ku i nhenha hi byo vutomi byebyo munhu a ku i ye i nhenha Hey, me loko me munhu ka ni pfuka na xikolo ni veka hansi ni dyondzi ni xikolo ni fana na n'wina ko ka ni fuma ni fana n'wina a wu fani n'we ma na swi kota ku mina nyika wena gagaxi a wu fani n'we na ma swi kota ku mina nyika gagaxi a mi xavela mpahla swi endlaka ku xave yena va ni swi yo koti ku nyika va vafana mali because I don't have money loko a ni ri na yona maybe na mali ta ku nyika n'wanuna a ni a ni ya xavela futhi a tlanga ku lo ni xavela futhi mapima pima mara mi ta va a pima pima vulavula ntiyiso because you are not supposed to be in this life to start with I wanted your va la ku duma I na vona wanted your husband not you no na n'wi mi la ku duma na ka nghena Sikoni cause u vulavula hi mina a wa ha vulavuli hi husband se u man busy one na man mehe na one yena a nga ta ti tshamisa ka swa man lwisiwa tinyimpi ta yena u lwisiwa wena wa ku tinyimpi nga busy te u tivi lwisa tinyimpi nga Sikoni ri nyimpini wena lowa loyi na ku n'wi byela ku na rhandza na tlikane hi mfo mara a nga swi tivi ku I don't have a problem with it I might need her ko ku tiloyara ko ku a loyara ri wexe vuton'wini hi rini khijola mara namuntlha vona i le ka ti-live wa ku hlambalaza a ku nsati wa mina mini mini byela nuna wa ku a nga i nga ni hoxi gagaxi na ku rhandza hi sayiti ra love mara i nga ni hoxi ka tinyimpi ta wena i ni lwisa na vanhu byela yena a mi rhange mi rhange mi ni gega mi rhange mi ni gega ku komba ku mani chava Sikoni vanhu va ta va ta ni sendela va ku hehe munhu i tsalatsala swilo a tsala a gowa hey let's wina hina turmeric face a ku a ku a ku a ku request-iwa nga ni sungula n'wini nge mi twi n'wini n'wini nga mi siya hansi ngopfu ni dakwini sweswi me vhele a ni savage vhele mina a mi ni savage buli wa mehe ni a ni goya na kwale vona the savage mi kwale the savage gagaxi i nga ni hoxi ka swa wena Sikoni byela yena ku a nga ku hoxi Sikoni wena ka we lwisa Brukete tinyimpi ta rhongo na vanhu i ta zonda vanhu mhaka ya yena wena Sikoni munhu mehe a ni mi hlamala ku innocent wena n'wina loko lweni ka tinyimpi hi mhaka ya yena mina wa ku I'm a delerisa retired wa wena a nga ku savage compare na Khanyisa and wena Khanyisa mina loko la ta I'm vulavula a hi retired lowani I'm Khanyisa a wa ku tlula wena a hi vonani mina pfumeleli mali n'wina a ni fakangi filter la a ni fakangi filter la but I'm glowing than you mi nga na mali loko wo mi nga mbala ntshulela u ti-Gucci ta u ta ni ni vona mbale a na Shein hanyi hi ni mbale ti-filter ah mi nga ze mi la ku voniwa ti-picture ta mitsandza n'wina i nge voniwi yes ka tsandza hi ti-picture phone tsandza i hela a ni breme na i ra nkarhi wa ku mali investa ka breme i investa ra ka mali ti-picture mina a a na nkarhi wa ku investa mhaka ka ya picture ti-picture you are I'm dreaming not i busy breme ngopfu with wena i breme ngopfu i ra mali no no u nga nghenengheni it's ka matshimba ya fine mina kha nga ku lava u nga ni toloveli wena wo ti u nga ambala Gucci na jean kambe ti-price wa nga ku xavelanga ti-jean ta ka wow ta mina ta ta vo hey sesi wa swi vona yi vulavula mathyaka wa swi vona vulavula mathyaka a ni mathyaka mbali meme i surprise breme ni mbala softphone ti-disco so loko jean u nga vulavula tirhisangi na swilo swa ka filter u nga swi phone u tivi nga tirhisangi filter there's nothing I'm glowing I don't have money u brimini you've got money then what u nga ngheneleli ka wena a macimba na ya mina hanyeli saka u a na tiyani hanyeli ti-filter mehe wo wa mavele ya ku ku hundza ya ku tlakuka a na hanyeli ti-filter mehe mani i ma mina probably nyuhwerini like you said na twana yina ni ximirhani mara swinenga senda swo a swi hindza xi sweswi yo lo ambala hembe yin'we ka Gucci hikuva mi sungurise Gucci tolo mbala hembe yin'we ka Gucci nga ni toloveli wena sungulise yi and nga ni wena hloleli i khale hi mbala vitana na wata hi hexe hi nga hi nga tiwe hi wexe no hi it's mhaka ya ku ta famba fine ki just go tsunga laha ahead ni ta na a kwini tirhi wa ku wena graduate mina last hi mhaka year ku u graduate u a ri pfulele mukhegula i mara hi pfule ku dlawa wa ku u tlula Khanyisa hi ku dlawa wa ku tlula ah hambi ti a gaza ni yo tirhi yi a na ni busy mali na ti-filter a tshunele loko a lava ku vona ku i glow teke loko i teke na yeah Gucci Dreaming. e-e a na why kuleriwa why baby girl i drinking nga va mara i a nga ni nwi tirhi na i nga byala A mara gaza lweli ya i swi tiva safe Khanyiso mara i nga wa ku vulavula mara lweli i dreaming i nga lweli sikoni lava vantsongo lava vitaniwa vona mani va teke mara na loko yi ri Vitas ya ntsongo wa nuna ku le ka bungeni graduate va sweswi nyika sweswi why mi ri bitter so mi na problem ya yini kahle mara kahle why mi ri na bitter bitter hi na problem yani because byela it's your loko husband tlula hi 60 mara days me ni mi a nga onhelini mara tleleli ni wait nghena hi kwini why mi okay nga solvani na husband kumbe ya ko mi sukela mehe wait wait kumbe hi vulavula xi-graduation ku n'wina mi loyara me ni graduate sweswo swi ndzi ni swa wena fitara Skoni it's why fine gaga teka teka na xantsala husband a ni ali oh wait sweswi can mi I n'we ask mi you something ti-savage mi stop why teka gaga teka na husband mi sukela xantsala mehe se na mi why kombela gaga xantsala ke loko ri ma swi tiva why gaga xantsala wa ta ndzi rhandzi na swo vulavula ndzi rhandzi na swo why phikizana na gaga vanhu xantsala ka Facebook ke mo hi twa why gaga vutisa xantsala vanhu a ni ri u se wrong u ende u right nghena hi kwihi why problem n'wi you are drunk na we me ni nghena hi na we loko wa swo nga tala me vutisi ni gagaxi nghena hi kwini why wa nga vutisi gagaxi why gagaxi ku tsala wa nga vutisi loko gagaxi wa ku faka Loko se ni n'wi Mi ta mi ta vutisile Gagashi yena mina ni ta mi rhuketela mi nyamula sikoni, ta mi rhuketela mi sukela loyara lera ra n'wina, mi sukela na vito class leyi mi nga tekela n'wana wa ka Bungeni, mi ya ni ka Gagashi mina. I ya mani Le ku V-class laveka ya V kona? class ya yena, V class ya boti lava va ka Bungeni va tshamaka Polokwane, va nga nosa va le ku laveni ka ku ze mi ya nyika Gagashi mhaka ku va la movha wa vona boti, ende mi tsandzeka ku va nyika, mi nyika Na movha ya Gagashi. Maxaxo yo ka yi nga heli installment leyi a fambaka hi yona Yes, wa new. Mara so se mi nyika V-class Gagashi mhaka ku tsandzeka ku hakela installment xa Maxoxo. Himpela. Wa nghenisi mina macimbeni. Himpela va hemba ku nga phikisa xa masungulo, a ni dakwangi na byala nini. Le ku phikizaneni na mina hi swiphuva hinkwenu, hi swiphuva hinkwenu. That's why phikizana na mina, i nga ni toloveli mina, i nga ni toloveli. I nga mbala ti-Gucci, but your face doesn't show that you've got money. Your face doesn't Gucci-fy you. Right, phela. Nga wa vona, wa vona. Toloveli Tony wena. Ya Mavuso, what khale u kha u stoka khale information leyi hinkwayo yi vutisa i tana hi ti-fake account. Twa yingisela, mina a ni titumbe, mina a ni titumbeti that I'm a pimp. I'm a pimp, a ni titumbeti mina. Even my boyfriend knows that I'm a pimp. Wa swi vona? Mina ni dya hi ku pimp, we dya loya. Right, u komba ku vanhu Mara u komba vanhu ku bitha wait, i vulavula mara hi vanhu va swi tiva ti-glow. Wait, I vulavula mara vanhu hi va swi tiva ku ti-V-class. wena, mara vanhu va swi tiva ku we dya mali ya rough, ku ti-hawks ti ta ku landzela sweswi va wa wu na mali. Kambe ku ha loyara lowo ro va na mali, tiloyara hinkwato leti nga na mali ti dya mali ya rough leti nga ti nga nyikeku ti-client. Pho we dya mali ya rough leyi nga nyikeku ti-client. Tanani And hi mi then byela na practice ya na wena, vanhu va hi practice ringetile ya na wena ni ku nyika mahosi va 2 years. Kuma ku hayi. Wow, practice ya wena ni ku nyika 2 years, my girl, yi ta va yi tekiwile for 5 years. Ya wa swi Hi vona vona Gagashi malowa ta kontsiwa na wena na ma swi you are vona very stupid. malowa I lera ra njhani ro nghena ka, i lera ra njhani ro nghena ka live ya thicara, for example, ka live ya pimp? Mina, I'm a pimp and I'm proud of being a pimp. I make a money because of a pimp. A ku vulavuli wena, Na ku vulavula kwala ni nga kona ni tise vanhwanyani mina ku va ta dyiwa na hakeriwa, and then what? A ni fani na wena wo yi dya mali u nga va byeli va ntoloveli wena. Yes, sikoni ya ka Gaza nga ntoloveli mina. It's okay, yanani mahlweni loko mi karhela ni mi ta koka Ya moya. Mahlweni because you started your bitch i dyiwe i tshame na nuna wa wena, i dyiwa hi best friend ya wena. That's why ku tshikile your bitch se swi le ka Gagasi. Nga ntoloveli wena. Mara impela Nga ni ntoloveli. Wa ta ni belongi kona lani vele, it's fine. I belong kona because you requested here. You belong here because you requested here, my darling. So ni tsandzeka As long you're here. Me hi ku chava ku vanhu va ta ku yini. Move on from who? Ni vula best From friend. Gagashi? I mani best friend ya? A ni vulavuli hi Gaga, ni vula ti-history leti. Loko mina hambana na nuna ni nga move on, mi swi vita ku cheata sweswo loko vanhu hi hambanile. You are cheating because you cheated because you slept with the best friend ya nuna wa wena. Then it's cheating. Why did you sleep with the best friend ya nuna? You're cheating. You're a bitch. Nuna. Why teke movha nuna yi tsutsuma na wu yisa ka Gagashi? You're a bitch. Gagashi driver movha wa nuna wa wena. We know your husband u tshama Polokwane, huma ka Bungeni, is a big shot. I'm gonna fuck him if I want. Yes, sis. Bye bye, keep well. I'm gonna fuck your ex-husband if I want. I'm gonna give him the slave queens. Mali. Gaga doesn't satisfy you with money. Your fucking shit, your fucking horns. Ngatilo ta ni chansela wena macimba n'wako. Yes, sis. Ta ni chansela your shit. Who are you? Na loko lo tikhoma i miyela i vona ku mina Gagashi ndlani leswiwa your shit. We might even forgive each other, mina na Gagashi. I might not forgive you. Your shit, your fucking horns, your bitch. I sukela nuna, u sukela nuna ni ka Bungeni le u to ta lava Gagashi, u ta ka ti-V-class ta yena, u ta nyika Gagashi, u ta byela mina shit. Who are you? Your fucking horns. Yes, sis. Suka la, huma la, ana xo xi vulavula yo nyisi. U mbala ti u busy u mbala mbala ti-Gucci ku nga glow. U nkule ka Gagashi, u fucking horns. Tolo ku tirhisa mirhi ya ka nkonkoho yo murhi. Ah, wa ntoloveli mina. Mina I'm a fucking gabadi, I'm a fucking savage. Hambi ni na wena ngo bya ta requesta la. No one a nga ta ni chingela mina and then I keep quiet. Your shit. If you wanna be a psycho, you can be a psycho. Nga ni toloveli wena. Your husband started me. A nga swi tivi ku ni sungula hi yini. And a ni chavi vuloyera bya wena mina. You started me, you came to my life. Your shit. Your fucking horns. Sweswo. Mi sungula mi tibyela ku ni ta miyela la. Your husband or your boyfriend la nga ku lovalangiki. Mara u ta bvobvobvo lomu lomu. I sukele nuna wa wena le ka bukeni. Nuna wo tlela gaza You're not even done. You're not even done with your divorce, but already you are calling yourself nuna wa Gagashi. Kuve Gagashi u tlhele na vanhu valava u ngo va tise mahungu about me. Your shit. I ome kunya yo n'waku. Ya wa kupa N'wantoloveli ya. mina. Wa kupa ya. Nta anana heleli nyimpi. Mi nga kupa na repeat marito no wena. Mi nga twa ku loko hi miyelini we respect you. We don't have a problem. Mi nga ni toloveli mina. Mi nga ni toloveli. Kazi lo nghenisa loyi wa ti-Gucci loyi o ka nga o nga o ka nga hlambi kahle. I ri wena hi we nga tisa mahungu ka vona. Ku zen